Chalo, aji tu etu shell chanda kuri na kiba ekta banabole ase de. Kinike chanda kuri ase, moikhan bi ini kuri sa nai hoile bi. Ki banabo? Etu headgear banabole ase. Matha te na. Matha te traditional use karne, matha te headgear banabo karne. Thik ase. Eku nohoi. Enika ulaise sabi. Etu sharp gojal ekta loina, olop choto gojal la. Kunba toh etu se bi choto bi use kuri hola, hoile moi jon toh etu se choto nai, etu para etu cholai ase. Etu bi thik hi ulai ase. Moi jon toh chanda olop dangor kurile bhal ase. Kile koile thread olop dangor la na, mosto kurina cholabole ase etu para. Hoi jaise? Eku nohoi. Enika kurina. Middle te rakhi dibi. Kunba toh etu aste para kiba olop ekta hisab para namarile na, bhangi bi bhangi jai de. Etu para olop kura time te hushiar kurina kuribi, ami khan bi kurise koile. Moi jon bi ekbar bi kuri sa nai, etia hi readymade napa nimite na, aji tu ki hoile bi upai nai, kuribo lage koina. Etu hi banai sai ase. Thik ase, etu banai na, apni khan ki saman banai ase, apni khan bi piche te kinika banai ase, piche te aro dekhabo de. Sabi, etia tu enika banai ase. Etu chuta bi, etu para hi four ply para hi banai ase. Dusra chuta thaka nai, etu para hi banai ase. Etu na, enika kurina chanda te, enika chanda, moi aro ekta etia banai na dekhabo de. Etu bi moi try kurise, start kurise. Enika kurina, okay, wow. Enika kurina ekta tu na, ekta tu ephale bitor phale enika humai dibo. Enika kuri dibo. Aro ekta rosi tu duita thread kuribo lage. Enika kurina ekta rosi tu etu phale na back side phale enika ulabo lage. Enika kurina tai jon te eki logote eki kiba thik para tania time te ekta phale lamba khata na kurina na, enika kurina bhal para tani loile enika ulai ase sabi na. Sundor ase nai kobi de. Back side te dikha de. Back side te tu enika ase he. Enika kurina yate aro enika kurina tight kurina aro knot hali dibo yate na. Round kiba wala nakurina moi enika wala he kuri dibo. Moi la style te he na. Dusra alag alag style bi najane. Eku kura manu bi nohoi. Hoile etia this time tu upai nathaka nimite. Moi la chukri tu Teachers Day te couple show kuribole ase. Tate tai ke, tai Kuki traditional la couple traditional pindibole ase etu nimite na. Etu matha te hale. Thadou Kuki koi na tai khan na. Etu khan tu etu pindie tu matha te. Etu nimite etu banai sai ase. Sundor hoile pindibo, nahoile napindibo. Enika kurina. Etia aro second time aro, first tu enika phale, first tu ephale, ki ase etu? First tu ephale para enika humai dibo, tani lobo, enika rakhina aro second time ephale para. Ephale para enika kuri dibo lage. Enika kuri dina. Enika. Eman gana gai ase Lenbo etu. Enika kuri dina cho, aro ulaise na. To enika banai ase de, ami khan bi try kuri sabi. Aro sundor ase na nai kobi. Aro full complete hoi pichete aro dekhabo de. Cho. Oh, mawa shela. Okay. Etu kile ulta hoi ase? Line thakibo, etu forehead te na. Wow. Half part is done. So nice. Aro this side tu hua nai. Very wonderful. Etu forehead te lagabo, etu kinika hobo sabo, sundor hobo nai. Etia tu enika banai na ase. Etia ekbar suwali ke thik hobo na nai, ekbar try kuribo de. Oh, back side, back side. Nai, etu side, no, etu side, no, this side. Lang, lang, lang. Wow. Bahut sundor hobo nishina lagi ase. Look at me. Ye, ni lagi ase niki? Sabi. It's already done. Etia tu khotom hoise, try kuribole ase. Thik fit hobo na nai. Whether it will fit or not, let me try it. Yeah. Wait, okay. Aiyo, olop dangor ase ho etia bi. This one should be here, right at the forehead. Yep. Right, forehead na. It's really big for me. So. Hoi jabo naki? Enke koribi. Wait, wait, wait. So, etia tu completed. Completed hoise. Etia tu hoile olop loose ase. Kile koile tu choto banai le bi aro piche te dikdar hoi jabo na etu pra. Olop dangor he banai dise. Aro najane sundor hobo na nai, thik hobo na nai. Hoile bi enika he banai dise. Iman kiman pare iman he banai dise. Aro abhi bi turn kuribi ekbar, slowly turn around and look, show. Enika he banaise. Aro uphale turn again, once again. Enika he banaise de. Iman bhal lagile kobi de. So, Angami, you want say something? Hobo? Thank you, Mommy, for making me this one. I'm so happy and I also like it. Thank you. Ay. You're welcome. Bye bye.